ki paspasi e hoa ko e ele. Nau ki paspasi kai ngata e tau whiwhia malo au pito. I he whailau lau e aho mo e ni e tau tala whekau he aho mo e ni. Nā toa wapa ue. Tau aka paspasi ki he aake e aho mo e ni. Ok, no te pases a aake pe mo whoroa na hopo na toki tua. Koe whoki ai ake mo whato ki lalo i ao o hapai o tuki a whiona. Kei te tupu halele ke whai a kowi, rotoa ai me whoki mo whai, mo watu e ke whakalangilangi ake o hua whai. Koe ngai whamili ko tau pēnei whai e whilau lau, e tupu ngaloto totonu ke whoki a ki a whiona. Pē mo whoki e te koe hua wha Sisu Klaiso Nasareti, ma watu i te koe peke o pēr kolori ata koe nau nau hua wha Sisu Klaiso.
Eni naya